بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله, тховса ворхӀалгӀа терхьаш дӀадевли вай Делан къинхетамца. Тховсалера вай тема дуккха наха хоьттуш долу вопросах ду. Мархан сахь хьокъехь хир ду иза. Оцу мархан сахьана хьукам хӀун ду? И мархан сахь хьаьнца дала дезаш ду, мел дала дезаш ду, хьан догӀу иза, хьан тӀера даккха дезаш ду иза шена, йоху цо шен куьйга кӀелахь болчарна тӀера даккха деза, ца деза, цу хьокъехь хир ду вай тховсалера къамел. Уггар хьалха и мархан сахь хӀун ду цунах лууш дерг? Цуьнан Ӏалашо хӀун ю? Мархан сахьана уггар хьалхара Ӏалашо иза: هي الصدقة تجب بالفطر من رمضان طهرة للصائم, аьлла хьадисехь. СагӀа ду иза ваджиб долуш, Рамадан баттахь кхобуш долчу мархан тӀера, и марха кхобуш волчун, и марха кхобуш верг дӀацӀанвеш а ду цо, من اللغو والرفث, окху мархий баттахь вай оьшуш, ца оьшуш деш долу къамелаш дуй, цунах олуш ду иза اللغو. То есть цхьа пустословие вайгара хийлаза йолу-кх вай иза, вовшах кхаьччахь дуьйцу вай иза, ца дийцчи хӀумма доцург дуьйцу вай хийлаза. Вот и санна долуш долчу хӀумано вай марханаш эшош ду. ГӀелдеш ду уьш. ТӀаккха оцу мархий баттахь зуда ялийна волуш волу стаг шен хӀусамненца, оцу хӀусамненах мелла а цхьа ларлуш лела везаш ву иза, чтобы шен марханна эшам хиларна кхоьруш ларлуш. Но иза жима лар ца валар бахьана долуш, и марха дохош а доцуш делахь, марханна мелла а эшам беш долу хӀумаш дуй цуьнгара долуш долу. Уьш и санна йолуш йолу, и гӀазкхийн маттара, оьрсийн маттара аьлча, и пробелаш яц, и марха гӀелдеш долу хӀумаш дац, уьш оцу мархий сахьно хьалдуш ду. Фарз ду аьлла и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и далар. И Делан къинхетам бу, АллахӀо вай гӀийла дуй хууш, вай ийманаш гӀийла дуй хууш. Берриг нах цхьана даржехь ма бац и нах. Ийманаш чӀогӀа деш бу, гӀийла деш бу, гуттар а гӀийла деш бу. ТӀаккха ала а олу гӀуллакх доцург, хьажа а хьожу гӀуллакх доцуче, хийлаза дан а до йиш йоцург. И марха дохош дацахь, и марха гӀелдеш долу хӀумаш дуьйла адамегара. Цундела АллахӀо шен къинхетамца и мархан сахь дина вайна, оцу мархан сахьанций вай марханаш юхане хьалдузу цо. Вай деш долу ламазаш дуй, пхи ламаз дуй вай деш долу фарз ламаз. И фарз ламазаш а ма дай иштта, хьо ламазна дӀахӀоьттина заман чохь хьуна дага ца доуьйту шайтӀано хӀума дац. Хьо тилво, хьо галваьлла, оцу ламаза тӀехь хьан йолуш йолу АллахӀа цо зӀе гӀелъе, цо хьуна дага ца доуьйтуш хӀума ца дуьту, именно хьо ламаза дӀахӀоьттина заман чохь. ТӀаккха и хьуна хьо ламаза дӀахӀоьттина а волуш, хьан ламаза ойлан тӀера ойланаш дӀаяханай, и хьан ойла дӀаяхана йолуш йолу промежуток юй, минот ялахь, 2 минот ялахь, мел ялахь, оцу моментехь хьан ламаз гӀеллуш ду, даржехь, аьлчи мелехь, или дуьззина хиларехь гӀеллуш ду хьан иза. АллахӀо шен къинхетамца вайна раватиб олуш долу суннат ламазаш дина, оцу ламазаш санна, Ӏуьйра ламазана хьалхара дина ши ракаӀат, делкъа ламазана хьалхара диъ дина, тӀаьхьара шиъ дина, малхбуза ламазана раватиб дацахь кхин ламаз ду, маьркӀажний, пхьуьйрний тӀаьхьара ду шиш ракаӀат. Вот оцу суннат ламазаш санна, оцу фарз Ӏамалехь, фарз ламазехь вай йисина йолуш йолу и меттигаш яц, шайтӀано вай ламаз ойла дӀаяьхьна ду, и меттигаш оцу суннаташций хьалаюьсуш ю Дала. АллахӀан къинхетам бу иза. Иштта оцу суннат ламазо вай фарз ламаз хьалдузарх терра, оцу мархан сахьно вай мархан тӀехь хила йолуш йолу и гӀелонаш, и меттигаш хьалаюьсуш ю. И Делан къинхетам бу. Цундела мархий сахь далар фарз ду. والأصل في وجوب زكاة الفطر. Мархан сахь ваджиб ду бохуш долу хӀума мича тӀера хьа ду? Къуръан тӀера ду, عموم الكتاب. Къуръан чохь сагӀа далар, закат далар бохуш долуш долчу маьӀна юкъадогӀуш ду иза, иза общий смысл йолуш долу аят юкъадогӀуш ду иза. وصريح السنة, пайхамар именно и закат дала, закатул-фитр аьлла, и билгалдоккхуш, хьахийна долуш долу хьадисаш а ду цу юкъахь, والإجماع. Бусулбанех, Ӏелимнех барт буй хила болуш болу иза фарз хилар, иза а ду. Кхаа хӀуманца сецна ду мархан сахь важиб хилар, мархан сахь фарз хилар. Къуръан чохь деана долуш долу далил, общий смысл йолуш долу далил бохуш дерг иза: «قد أفلح من تزكى», ма декъала хили, баккъал декъала хили-кх, боху Къуръан чохь Дала, закат делла волуш волу стаг. А мархан сахь оцу закат юкъадогӀуш ду. Закат аль-фитр олу цунах. Оцу общий смысл бохуш долу закат хьахий цу юкъадогӀуш ду аьлла Ӏелам наха. И сахь, и мархан сахь. И Къуръан чу далил ду. وأما السنة, пайхамар суннатах далил, вайн фарз хилар и мархи сахь далар, فأحاديث كثيرة, цу хьокъехь даьхкина дуккха хьадисаш ду боху, мархан сахь фарз хиларна тӀенисвеш. منها, царах боху, حديث عبد الله بن عمر, Ӏумар кӀант Ӏабдуллах дийцина хьадис ду, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. Цу хьадисехь боху пайхамар, пайхамар аьлла билгалдоккхуш ду цо: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано фарз дира, фарз дира زكاة الفطر, мархан сахь боху. من رمضان, мархий бутт тӀера. Мархий бутт тӀера пайхамара фарз дира мархан сахь далар боху цу сахьабичо. Хьанна дира цо иза фарз? على كل نفس من المسلمين, массо а бусулба нахана. Массо а бусулба нахана аьлла цо цигахь. وأما الإجماع, Ӏелам нехан барт хилар и фарз хиларна тӀехь. فأجمع أهل العلم, Ӏилма мел долуш волу стаг барт хилла, Ӏилма мел долуш волу стаг барт хилла, أن صدقة الفطر فرض, мархан сахь фарз ду аьлла. قال الإمام ابن المنذر олуш волчу Ӏелам стага боху, رحمه الله, АллахӀ къинхетам бойла цунах: وأجمعوا على أن صدقة الفطر فرض. Ӏелам нехан барт хилла шуна боху, мархан сахь фарз хиларна тӀехь. وأجمعوا على أن صدقة الفطر, и мархан сахь важиб хилла аьлла, تجب على المرء, боьрша стагана тӀехь, стагана тӀехь ду и, إذا أمكنه أداؤها عن نفسه, шен дегӀах и дӀадала аьтто и болуш валахь, шен дегӀа тӀера и дӀадала таро и йолуш валахь, وأولاده الأطفال, кегий болуш болу шен бераш дуй, царна тӀера даларе. То есть, боьрша стагана тӀехь ду, хӀора боьрша стагана тӀехь ду, совершеннолетний волуш, шен семья йолуш волчу стагана, шена тӀерий, шен доьзална тӀерий, шен хӀусамнанна тӀерий мархан сахь далар. الذين لا أموال لهم. Иштта бераш ду уьш, цо далар фарз тӀехь ду, шайн даьхни доцуш болу бераш ду уьш. То есть, хӀинца бер аьлча, хийла стаг хуьлу, 20 шо, 30 шо долуш кӀант хуьлу цунна. Шен болх бо, шен доход йолуш стаг ву иза. ХӀан-хӀа, и шен доход йолуш отдельно Ӏаш волчунна шен фарз ду и далар. Ахь цунна тӀера маца дала дезаш ду иза, хьоьца Ӏаш ву иза, ахь напха латтош долу бераш дуй, кегий бераш, царна тӀера ду иза. Мархий бутт кхаьбна а бац хьуна царна. ХӀетте мархан сахь царна тӀера дала дезаш ду. Лай вуй, хьан куьйга кӀелахь волуш волу лай, оцу лайна тӀера цунна элано дала дезаш ду, цунна господино дала дезаш ду. ХӀокху заман чохь уьш бац. ШозлагӀниг: الحكمة من وجوب زكاة الفطر. Мархан сахь даларх, мархан сахь дуй, и даларх, цунна хьикмат, мудрость хӀун ю? Вай хьаста элира хьехам беш, АллахӀо хийлаза ша тӀедиллина долуш долчу хӀумангахь, я или ша ма де аьлла долуш долчу хӀумангахь, мудрость, и хӀунда аьлла ша, цунна Ӏалашо йовзийтина меттигаш ю, ца йовзийтина меттигаш ю. ХӀокху закатул-фитр бохуш долу и мархан сахьана и даларна мудрость юй, хӀун ду цунах лаьаш дерг, и билгалдаьккхина массех хӀумангахь. Хьалхарниг. Оцу хьадисехь ма боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и мархан сахьа طهرة للصائم, марха кхобуш волчунна дӀацӀанвеш хӀума ду иза, цо дийца ца дезаш йина йолуш йолу пустословехий, цуьнгара дала ца дезаш долуш долу, дийна долуш долу хӀуманашкахий, марха эшош долуш долу хӀуманаш ду уьш, и хьалдуш ду оцу мархан сахь. И хьалхара пайда бу шуна оцу мархан сахь даларехь. ШолгӀа, طعمة للمساكين, миска нах буй, царна даар ду иза боху. Миска нах, даа, мала а доцуш болу гӀийла нах буй, царна ахь и делча, царна яам еллиг хир ву хьо, миска нах, бузийниг хир ву хьо. И шозлагӀа ду. КхозлагӀниг, مواساة للمسلمين, бала дӀаайар ду иза. Бехачу наха, аьтто болуш болчу наха, аьтто боцучарна и делча, царна тӀера бала айар ду иза, бала дӀаайар ду иза. ДоьалгӀаниг حصول الثواب والأجر العظيم بدفعها لمستحقيها في وقتها المحدد. И сагӀа ахь дохучарна шен хенна дӀаделча инзаре йоккха ял хилар ду хьуна цигахь боху. Шен хен чохь дала дезаш долчу нахана ахь и дӀаделча. ПхоьалгӀаниг زكاة للبدن حيث أبقاه الله تعالى عاما من الأعوام. Хьайн дегӀан тӀера АллахӀе дуьхьа закат луш ву хьо боху. Хьайн дегӀ оьцу санна закат луш а ву хьо боху. Кхин цхьана шарахь Дала хьо вахаварна, хӀокху дуьнен чохь хьайна хан яларна. Кхин цхьана шарахь хьайна АллахӀа хан яларна, хьайн дегӀ оьцу санна а ву хьо закат луш хьайн дегӀа тӀера. ЯлхалгӀаниг شكر نعم الله تعالى على الصائمين. Марха кхаьббаш болчу нахана بإتمام الصيام, шайн марханаш оцу мархан сахьт дузарна, АллахӀан шукр олуш ву хьо и мархан сахьт даларца. Иштта и ялх пайда билгалбаьккхина Ӏелам наха оцу мархи сахьт даларехь. И мархи сахьт далар фарз ду элира кхой. ХӀора бусулба стагана тӀехь ду иза. Нагахь санна маца ду цунна и дала дезаш? Нагахь санна кхана мархан Ӏийд де ду вайна тӀедогӀуш. Нагахь санна цу кханалечу дийнахь Ӏуьйрина, суьйрина яа хьан яам юй, оцу шина яамал сов йолуш хьан ялахь, тӀехь ду кхунна иза. То есть Ӏуьйрина яа ю хьан марха Ӏийд дийнахь, суьйрина яа ю хьан. Оцу шозза яарал хьан сов йоьллина иза, мархан сахь фарз хила ю хьуна тӀехь. Нагахь санна мархи сахь оцу Ӏуьйрина, суьйрина яарх цӀа бен яа хьан яций, фарз долчу дӀадийла хьуна иза. Оцо къастош ду хьуна, хьуна фарз далахь а, дац а. Нагахь санна шозза яа дийнахь ялахь Ӏуьйрина, суьйрина, хьуна хьайна яар дац цигахь лууш дерг. Хьуна хьан доьзална тоъ езаш ю и яа. Ӏуьйрина яа ю хьуна хьан доьзална. Суьйрина яа ю хьуна хьан доьзална. Цунна сов йолуш юй, фарз хилла дӀаяла езаш ю кхахь иза. ЦӀа бен яа аьлла йоцуш гуй, цунна дӀало кхахь иза. Хьайл мисканиг гуй, цунна дӀало кхахь иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа صاع من طعام аьлла-кх хьадисехь. СаӀун иза барам бу. Барам бу иза кийланашкахьа 3 кийла ца кхоччуш барам бу иза. من قوته وقوت أهل بيته الذين تجب نفقتهم عليه. Шена тӀера, шен цӀийнан охӀлан тӀера луш ду цо иза. Пайхамар хӀокху хьадисехь билгал ма-даккхара, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано фарз дина тӀедожийра, زكاة الفطر, мархан сахь, في رمضان, Рамадан баттахь, мархи баттахьа, хьанна тӀебожийра, على كل نفس من المسلمين, массо а бусулба нахана. حر أو عبد. Мокъа стаг и валахь, мокъа бохург ду лай воцург. Лай воцучунна, лай волчунна. أو رجل أو امرأة, стагана, зудчунна. صغير أو كبير, жима валахь, воккха валахь. صاعا من تمر, тамарш юй, тамарш йовза ма йовза вайн, оцу тамарах цхьа саӀ, أو صاعا من شعير, я мукх буй, мукх олий вай цунна, ячмень, я цхьа саӀ и мукх балар. وهذا لفظ لمسلم في رواية، ولفظ للبخاري. Бухарис иза хьадис кхечу агӀора далийна, Делан элчано мархи сахь тӀедожийра стаганна, зудчунна, жимачунна, воккхачунна, массо а бусулба нахана, تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. Ӏийд ламаз нах дале, Ӏийд ламазе нах бахале хьалха дӀадала дезаш ду иза. ويستحب إخراج زكاة الفطر من الحمل. Нагахь санна доьзалхочунах зуда ялахь, цунна тӀера далар мустахьаб ду. Фарз дац, ваджиб дац, суннат ду аьлла чӀагӀдина дац, делахь мустахьаб, желательно бохург ду иза. Желательно ду иза. ХӀунда ду желательно? لفعل عثمان بن عفان رضي الله عنه, виъ халифах кхоалгӀа Ӏусман ибн Ӏаффан олуш волчо шен заман чохь нагахь санна чу са кхоьллина далахь, а чу са биъ бутт кхаьчча, кийрахь биъ бутт кхочий, чу са кхоллу цунна. Чу са кхоьллина и бер далахь, 4 месяца и больше цунна далахьа, Ӏусман ибн Ӏаффана цунна тӀера луш хилла иза. Ял сов яккха. Фарз ду аьлла луш ца хилла цо, амма мел алсам хилий, цунна тӀера луш хилла цо иза. Шен луучо иза а дан йиш йолуш ду. وقت إخراج زكاة الفطر. ХӀинца и закат дӀадалар муьлхачу хенан чохь дала дезаш ду и дӀа. درجات إخراج زكاة الفطر على النحو التالي. Деа декъе декъна и хан, деа декъе якъна ю и хан. Хьалхара хан, хьалхара даржа дӀадаларехь. جواز تقديم زكاة الفطر قبل العيد بيوم أو يومين. Закатул-фитр, и мархан сахь, мархий бутт чекхбале цхьа де я ши де диссинчу хенах раньше времени дӀадала йиш йолуш ду. Иза мегаш дерг ду, джаваз боху мегаш дерг ду. لحديث ابن عمر, Ибн Ӏумарс дийцина долуш долу хьадисан тӀе а тевжина, رضي الله عنهما, оцу хьадисехь ду деана: وكانوا يعطون قبل الفطر بيوم أو يومين. Пайхамар заман чохь сахьабиша Ӏийд де хилале хьалха цхьа де, ши де хьалха дӀалора и мархан сахь аьлла хьахийна долу дела. Кхечу лафзехь деана ду: أن ابن عمر كان يبعث بزكاة الفطر إلى الذي تجمع عنده قبل الفطر بيومين أو ثلاث. И марханна сахь хьалахьош волу стаге Ӏабдулла ибн Ӏумарса ши де, кхо де хьалха дахьийтара и дӀа. То есть от одного до трёх дней хьалха дӀадала йиш йолуш ду иза. Но не больше. Кхин сов дац хӀинца. Хийлаза хаттар до хоттуш волчо, и мархан сахь мархий бутт бола ма белла, сразу тӀера даккха меги, вицвала а мега ша, я кхин цхьа гӀуллакхаш хила а мега шен. И мархий бутт тӀе ма беънехь, и мархан сахь сразу сайна а, сайн доьзална а тӀера даккха дара ас меги олий хотту. ХӀокху хьадисаша, хӀокху асарша хьагойтуш дерг, мархан сахь ахь уггар чӀогӀа хьалха даьккхичи, иза кхаа дийнал хьалха ца даккхар нийса дерг ду. Нийса суннатехь. Пайхамарш, сахьабиш, вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабиш лелинарг ду иза. ШолгӀа даржа, вакътул вуджуб, хьалхарниг иза мегаш хилла хан яра вай юьйцуш ерг. Мегаш ерг цхьана дийнан тӀера кхо де тӀекхаччалц хьалха даккхар дара мархан сахь, Ӏийд де тӀедале хьалха. ШолгӀаниг иза вакътул вуджуби, ваджиб долуш йолу хан ю, وهو غروب الشمس من آخر يوم من رمضان. Мархий беттан тӀаьххьалера де дуй, малх чу буьзинчул тӀаьхьа. Малх чу буьзиний, цул тӀаьхьа ваджиб хуьлуш ду иза боху. فإنها تجب بغروب الشمس من آخر شهر رمضان. Мархий бутт чекхболуш, тӀаьххьалерчу дийнахь хуьлуш ду и ваджиб. ومن مات بعد غروب الشمس, малх чу буьзинчул тӀаьхьа, маьркӀажа хан хиллачул тӀаьхьа велларг мила валахь, бусулба а волуш, ليلة الفطر, кхана марха къобалдо аьлча, فعليه صدقة الفطر, цунна тӀехь мархан сахь даккхар ду. Велла волуш цунна тӀера доккхуш ду и сахь. وقالت اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء في أول وقت الوجوب لزكاة الفطر. Мархан сахь, цунна хьалхара хан муьлхарг ю аьлла хаттар дича, Ӏелимнехан вовшахкхетар, вовшахкхетта болуш болчу Ӏелимнаха аьлла цу хьокъехь: إنما يبدأ من غروب شمس آخر يوم من رمضان. Мархий бутт тӀаьххьалера дийнахь малх чу буьзинчул тӀаьхьа йолалуш ю цуьнан хан. وهو أول ليلة من شهر شوال, шаввал беттан хьалхара де а хуьлу и тӀаккха. МаьркӀажа хан хиллай вайн, кхана марханаш къобалдеш долуш. Тахана маьркӀажа хан хиллачул тӀаьхьа, и маьркӀажа хан тӀера дӀайолалуш ю сутка бусулба динехь. МаьркӀажа хан хиллай, шолгӀа беттан де доладели вайн боху. وينتهي بصلاة العيد, Ӏийд ламаз дарций оцу мархан сахьан хан дӀайолуш ю шуна боху. لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بإخراجها قبل الصلاة. Ӏийд ламаз дале хьалха мархан сахь дӀало аьлла омар дина дела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхозлагӀа даржа а цу ман: المستحب إخراج زكاة الفطر يوم الفطر قبل صلاة العيد. Ӏийд ламаз дале хьалха цу дийнахь, уже Ӏуьйра ламаз динахь, дала Ӏийд ламаз хан хилаза ю, цу юкъахь 2 сахьт, 3 сахьт хан ю. Цу юкъахь далара дика лоруш ду иза боху. Иза кхозлагӀа хьал ду. ДиозлагӀниг: لا يجوز تأخيرها بعد صلاة العيد, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа дӀалур ду ас и мархан сахь аьлла, тӀаьхьататта мегаш дац иза, على القول الصحيح, Ӏелимнехан нийса аьлла, нийса долуш долчу дешан тӀехь тӀетевжаш. فمن أخرها بعد الصلاة بدون عذر, цхьа а бехказло йоцуш, Мархан сахь Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа дӀадала цо тӀаьхьататтахь, فعليه التوبة, цо уггар хьалха дан дезарг тоба ду, хӀунда аьлча фарз ма дуй цо дӀатеттинарг, татта йиш йоцуш йолу хене теттина цо иза. وعليه أن يخرجها على الفور, тоба а дина, сразу дӀадала а деза цо иза, мархан сахь. قال الإمام عبد العزيز ابن عبد الله ابن باز رحمه الله: الواجب إخراجها قبل صلاة العيد. Ваджиб ду бусулба стагана мархан сахь Ӏийд ламаз дале хьалха дӀадалар. ولا يجوز تأخيرها, тӀаьхьататта а мегар дац иза, إلى ما بعد صلاة العيد, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа аьлла. Татта йиш йолуш дац иза, фарз долу дела. Иштта Ӏусаймине хаьттина, Ӏусайминца делла иза жоп. ТӀаьхьататта а йиш йолуш дац иза. Ахь нагахь санна Ӏийд ламаз хьалха, Ӏийд ламаз дале хьалха ахь и дӀалахь, мархан сахь тӀера дели хьуна, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа ахь и дӀалахь, сагӀа хуьлуш ду аьлла ду иза. СагӀа хуьлуш ду. Цхьа а бехказло йоцуш ахь тӀаьхьатеттина далахь. Амма бехказло йоцуш далахь, тоба дина, тӀера даккха боху иза катоьхна. Бехказло йоцуш ахь тӀаьхьатеттина далахь, и хьан мархан сахь хьуна тӀера даьлла лоруш дац. Хьанна луш ду мархан сахь? Мархан сахь мискачу нахана луш ду. ГӀийла миска нах буй, царна луш ду иза. Хьо Ӏачу махкахь, масалан, вац-кх гӀийла, масалан, Европехь, масалан, хьуна карор вац-кх, и Ӏуьйрин, суьйрин яа, Ӏуьйрин яа йолуш, суьйрин яа йоцуш нах карор бац хьуна кхузахь, миска нах, бусулба нахана юкъахь. Цундела вай кхузахь хӀун до? Вай и мархан сахь вовшах а тухий, и ахча миска нах болчу дӀа а дохьуьйтий, цигахь оцу ахчанах цигахь царна мархан сахьнаш эца а оьцуьйтий, миска нахана дӀадоькъуьйту вай иза. Иштта мегаш ду иза. Ши де, кхо де хьалха дӀадахьийча, ларабо уьш оцу хӀуманна. Мархан сахь ахчанца дала мегар дуй? Пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деши хилла, дети хилла лелаш. И деши, дети лелаш долуш, яъни, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я тамарш царний ло, я оцу мукх царний ло, я дуганца ло, я и рицкъ билгал дина-кх цо. ХӀунда дина цо и рицкъ билгал? И рицкъ дала дезаш ду боху маьӀна ма дай цигахь, ахча дала мегар ду аьлла хьахийна дац цо. Цо дала дезаш дерг цигахь рицкъ билгал даьккхина, цундела цигахь рицкъ дӀадалар обязательно ду боху. Цхьаболу Ӏелим наха-м ахь рицкъ а ца луш, ахча делча тӀера долуш дац боху и, ахь дӀаделла лоруш дац боху и закат, мархан сахь. Цундела нагахь санна ахчане и долуш далахь, и ахча миска нах болчу дӀа а дахьийтина, муьлхха бусулбане организаци гӀолу, цигахь цара цунах рицкъ а эцна оцу бусулба нахана и мархан сахь дӀадоькъур долуш, иштта нисдан дезаш ду иза. ТӀаккха нисхуьлуш ду иза. ХӀара дерриг вай хьахийна. والحمد لله رب العالمين.